latice, popij moje sokove. Van crnjo. Nisam ja Hristo, mi čelek crnac. A majko kuda dece, čika sirinička. Kuda dece jagodo, kuda dece draga dušo. Kuda dece, đađo đađa kopta, aman kuda dece, đađo đađa kopta. Kato čuo jagodo, kato čuo draga dušo, kato čuo, Mika pripremija, ama kato čuo, Mika pripremija. Poneti nije mogao jad, ko baklje utrli božanski genije, sveca na čelu svemu mlada. Ubica, podri, srca tvrda, prekide njegov plemeni dan. I bez milosti na nišan muze, genija život ne vide kraj. Ja sve bi dao kada bih znao. Aj, pojme, gasi telefonška. Ko je to? Evo. Ma, kako crno? Evo, još nisam umrela. Nisam ništa zgrešila. Gdje umem kada trao groblje? Šta te presta? Evo dokaza. Dao sam ti maramicu, a ti je dala drugom, ja bih sam na nos. Nisam nos od čiju. Pomoli ti će mi život biti sveće i tebe više biti neće. Molitva, molitva, molitva. To žare na mojim usnama je. Molitva, molitva, Ovako druga, čista je bila. Hvala vam te. Hvala vam nevojko. Ružica ti bila jedna. Ružica ti bila. Da ja da tražim Juliju? Daj. Idi ti ili u Škotsku kod Mačeka tamo. On je kod Pesita, hoće da mu pomognu one da postanu novi kralj Škotski. Ma gdje će da mi pomoći? Hvala ti, brate. Ništa, a ti je raka i dovođa. Uvaj, mešaj, baku, tri, gori, ognu, kosaj, primiša. Neka plaka. I oko od ozdebnjaka. I pero ubaciti tako da napitak spravimo lako.
ali ne dovoljno iskreno. Ajde, ti reci sada svom tatu. Volim te, tatice, mnogo više od tvog stomaka. I mnogo više nego što te moja šveca saka. Možda sam lijep, ali nisam glup. Ajde ti, moja najmlađa kćeri, pušti pjesmu, onu koju tako najviše voli. Ajde čerke, sad ti se samo. Sada radi u deda je traži. Moramo se skloniti, vidiš da sam proterala iz Grožnjevog kraljevstva. Ček da vas tiši gdje možda igrati. Da! Održava tržice za glupci iz predstavu Mišoloka. Tamo će da bude puno sveta. Ti ba da služiš, a možda je baš tamo moja Julija. Majka! Zemlje majka! Šta je tvoja majka? Evo je dana pira. Uopšte oko mi mene stavila. Idem ja s tvojom majkom. Idi pa je traži. Pa ja opet da je tražim, ali mogu sam tu kala mi majka. Ja vam pa dete ona devojka od malo pre, sa kom si došla. Vidi, skoro nema. Možda se nekaj vratilo, otišao na tapka. Moja nesrećo, Romeo, Bog tu bio bre, pa ne sposoban ti ni da najdeš bre. Moram ja s tobom da pođem. Ajde, tamo, majka. Neljubav se treba boriti. Ne. Vidjela mi se vaša priča, kao i ostali likovi. Pa i pozivam da nas se pridiče. A vama, draga publiko, hvala na pažnji u moje i u ime učenika tehničke škole.